¿Ya? Entonces no querían ir a dejarme. Y yo me acuerdo que estábamos todos tripeados. Y yo no me podía ir sola, pero tampoco me quería quedar, pues así que la verdad es que me vinieron a dejar y me dejaron hasta la pasarela. Y de ahí caminé sola para allá y fue como, oh, hasta le tenía miedo a los árboles, weón. Oh, ¿te puedo pedir un favor?